txawv kom txhob kov txhob kov, koj tsis ntseeg kuv li cas, zaum no yuav ua cas na? Cuag cuag mas niam laus, los pab kuv tso. Caj Hmoob zoo siab tos txais, pab nyem like thiab subscribe thiab, ua tsaug ntau. Nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd, ces nkawd ob niam txiv kuj tau sawv tib ntxov tuaj mus ua teb dua thiab. Ces thaum nkawd ob leeg twb tuaj mus txog rau pem teb, tus leej txiv thiaj li hais rau tus leej niam hais tias, Koj niam, koj mus ua tsuag tsuag ib nyuag lauj kaub mov cia, es nyob twj ywm tsis txhob hais dab tsi nrov na. Ua li los mas koj txiv. Ces tus leej niam thiaj mam li mus rauv tsuag tsuaj taws, ces thiaj mam li los ua kiag ib nyuag lauj kaub mov muab cia kiag rau hauv qhov cub. Ces thaum lub lauj kaub mov twb siav lawm, tus leej txiv thiaj li mam los muab tsaws txawb kiag rau ntawm ib sab ntug cub. Ces tus leej txiv thiaj li mus txiav tsuag tsuaj ob peb tug ntoo coj los ua tau kiag peb rooj ntxiab, thiaj li muab cuab ncig kiag lub lauj kaub mov ntawd. Ces tus leej txiv thiaj mam li rov qab los mus ua teb lawm. Nkawd ob niam txiv twb ua teb li ib nyuag pliag, ces ob tug poj ntxoog tseem coj mim tuaj txog rau ntawm nkawd daim teb. Pog, koj nyob ntawm no tos wb, wb mam li rov qab mus nqa mov los rau koj noj. Ces ob tug poj ntxoog ntawd thiaj li ncaj nraim mus kiag rau ntawm nkawd ob niam txiv lub tsev teb, ces thiaj li maj mam nyas los mus qheb kiag lub qhov rooj. Ces ob tug poj ntxoog thiaj mam li nkag los mus rau hauv tsev no. Ob niam laus, hnub no es lawv lauj kaub mov nyob rau hauv av no lawm os, ntshe lawv nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab ntag los. Ub niam hluas, ua li cas es ho muaj ob peb tug niag ntoo nyob rau ntawm no thiab no? Ub, ib tsam es lawv ho ua li cas rau ub pob? Ub, tsis yog li os niam laus, tej no ces yog lawv tej niag taws xwb os, ntshe lawv lam coj los tso rau ntawm tej no xwb. Ub niam hluas, zoo li txawv txawv a, kav liam os, wb rov qab xwb os. Ub niam laus, tsis ua li cas li os, tej no lawv tej niag taws xwb na. Twb tuaj txog lawm es kav tsij nqa mov mus rau pog noj, pog tshaib tshaib plab li lawm os. Yog li ntawd ces muaj ib tug poj ntxoog thiaj li cev tes yuav mus qheb lub hauv lauj kaub mov no. Tam sim ntawd ces nws sab tes tseem cia li mus lawg kiag ib tug pas, ua rau rooj ntxiab cia li txhais kiag los tais kiag nws sab tes. Ub niam laus, niam laus, pab kuv thiab os, ua li cas rau kuv sab tes lawm os? Ne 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 ne, kuv twb hais tias txawv txawv kom txhob kov txhob kov, koj tsis ntseeg kuv li cas, zaum no yuav ua cas na? Cuag cuag mas niam laus, los pab kuv tso. Ua rau tus poj ntxoog ntawd mas quaj tej suab nrov tsis nrov li. Ces tus poj ntxoog ntawd thiaj li mus pab dawj tsuag tsuaj ib tug poj ntxoog sab tes. Cuag cuag niam laus, los pab kuv os. Ntawd koj mus tsa tus pas ntawd. Thaum no ces nkawd ob niam txiv tseem ua ua teb no ua cas tseem cia li hnov kiag ib lub suab miv mas quaj nrov tsis nrov ntawm nkawd lub tsev teb tuaj. Ub, koj niam, zoo li mag lawm sub. Ces tus leej txiv thiaj li tuam plho khiav tsuag tsuag los mus rau pem lub tsev teb. Ces thaum tus leej txiv khiav los txog ntua rau pem lub tsev teb, ua cas tseem cia li pom muaj ob tug poj ntxoog me me, mas tseem muaj ib tug poj ntxoog raug rooj ntxiab tais sab tes rau ntawd. Tsov tom ob niag ntawm neb, neb heev tiag los? Hnub no mas neb yuav tsum tuag xwb ntag. Ces tus leej txiv thiaj li thau kiag nws rab riam uas nws muab sia rau ntawm nws lub duav los. Ob tug poj ntxoog pom nws thau rab riam los li ntawd, ces yeej tig los hnya cuaj cas rau nws. Ces tus leej txiv thiaj mam li taug kev los ze zuj zus rau ntawm ob tug poj ntxoog. Ua li cas tam sim ntawd ces tus poj ntxoog tseem cia li dawj kiag nws sab tes plam plaws los. Thooj txhij tam sim ntawd ces ob tug poj ntxoog mas yeej khiav cuaj cas, nrhiav kev tawm los mus rau nraum zoov no. Tus leej txiv mas yeej ua heev tsis heev, yeej xuas riam tsuav mus tsuav los, los yeej tsuav tsis raug ob tug poj ntxoog ntawd kiag li thiab. Ces ob tug poj ntxoog tseem cia li khiav dim los mus rau nraum zoov no lawm. Tag kis neb tseem tuaj dua thiab mas, kuv yuav ua kom neb hlwb txuas txuas xwb mas. Tus leej txiv mas yeej ntshai kawg nkaus, los kuj muaj qhov uas npau taws kawg nkaus li thiab. Neb ob niag ntawm neb, yog tias hnub no kuv nqa kuv rab phom tuaj na, ntshe neb hlwb twb txaws txuas lawm os. Zoo qhov uas kuv tsis nqa kuv rab phom tuaj xwb os. Mim twb nyob ntawm ntug teb tos tos ib nyuag pliag no ua cas tseem cia li pom ob tug poj ntxoog mas khiav ntsej muag tuaj tag los txog rau ntawm Mim ntawd. Ub pog, hnub no ces lawv twb luag mus ua tua tiag os. Tim nws hluas ntag, kuv twb hais tias txawv txawv kom txhob kov txhob kov, nws tsis ntseeg kuv li ntag. Ub, kuv niam yuav paub thiab los cas? Ob tug poj ntxoog ces yeej sib cav mus sib cav los, koj los hais tias tim kuv, kuv los hais tias tim koj xwb no. Pog, txaus ntshai dhau lawm ces peb rov qab mus tim yawg xwb os. Yog li ntawd ces ob tug poj ntxoog thiaj li rov qab coj Mim los mus rau puag tim lub qhov tsua lawm. Ub pog, lawv tsev Hmoob no mas heev dhau lawm os. Es cia tag kis peb mam li mus lwm daim teb thiab os. Nyob rau tag kis ntawd, ces ob tug poj ntxoog kuj tau coj Mim tuaj mus rau ntawm Hmoob ib daim teb tshiab. Ces thaum lawv tuaj txog rau ntawm ntug teb, lawv mam li ntsia mus seb puas muaj leej twg tuaj ua teb no. Ua cas tseem pom muaj ib tug niam pog laus laus tuaj mus ua teb ib leeg xwb. Ub pog, ntawm lawv daim teb no kuj muaj neeg tuaj ua teb thiab os. Es cia niam laus wb mam li rov qab mus nyiag mov los rau koj noj nawb. Ces ob tug poj ntxoog thiaj li mus rau puag tom tus niam pog tom lub tsev teb. Thaum ob tug poj ntxoog twb mus txog rau hauv lub tsev teb, los tus niam pog kuj ua tau ib lub niag lauj kaub mos muab txawb cia rau ntawm ntug cub thiab. Ces ob tug poj ntxoog thiaj li ncaj plho mus rau ntawm lub lauj kaub mos ntawd. Tus niam pog ntawd hnub no los nws kuj tuaj ua teb ib leeg xwb. Nws twb ua ua teb no ua cas zoo li nws tseem cia li nqhis nqhis dej. Ub, ua li cas yuav nqhis dej ua luaj no? Cia kuv mus dej ib nyuag pas tso soj. Ces tus niam pog ntawd tseem cia li taug kev los mus rau pem nws lub tsev teb. Ces thaum nws los txog kiag rau pem nws lub tsev teb no ua cas tseem pom muaj ob tug me nyuam yaus plaub hau ntev ntev, mas yeej nyo hau nyo, tseem muab nws lub lauj kaub mos kov cuaj li cas rau ntawd. Ab, ob tug me nyuam, ua li cas neb yuav tuaj muab kuv lub lauj kaub mos kov cuag li ko na? Neb niam neb txiv yog leej twg? Thooj txhij tam sim ntawd, ces ob tug poj ntxoog tseem cia li tig los ntsia kiag tus niam pog ntawd. Ua rau tus niam pog ntawd mas ceeb tib plhaw loj tsis loj, ntsej muag tuaj tag li. Lawv, me nyuam poj ntxoog! Tus niam pog ntawd mas ntshai tsis ntshai, ib ce txhav tag, twb tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Thaum no, ces ob tug poj ntxoog tseem cia li pom tus niam pog ntawd los ua li no thiab. Ub, niam hluas, tsis tau lawm os, wb cia li khiav xwb os. Ces ob tug poj ntxoog ntawd thiaj li sib tw khiav tsuag tsuag los mus rau nraum zoov no. Ces thiaj li mam khiav tsuag tsuag los mus rau tom Mim tsis tau os pog, lawv pom wb lawm ces wb nqa tsis tau mov los, es peb rov qab mus rau tim yawg xwb os. Ces ob tug poj ntxoog thiaj mam li coj Mim taug kev los mus. Ub pog, kav liam os, peb txhob mus nyiag lawv li mov lawm. Yog hais tias koj tseem noj tsis tau lawm peb tej zaub tej mov no los cia niam hluas wb mam li mus de txiv hmab txiv ntoo los rau koj noj xwb os. Aw, ua li mas ob tug me nyuam, neb nrhiav tau li cas ces kuv lam noj li ntawd xwb os. Ub pog, txiv tsawb nyob ntawd os. Koj nyob ntawm no tos kuv es kuv mam li mus de los rau koj noj nawb. Ces tus poj ntxoog thiaj mam li khiav mus nce kiag tsob tsawb, ces tseem mus de tsuag tsuag tau ob peb lub niag txiv tsawb los. Pog, txiv tsawb os, koj noj es koj thiaj li tsis tshaib tshaib plab os. Yog li ntawd, ces Mim thiaj li lam noj txiv tsawb tuav plab tshaib lawm xwb. Ces Mim thiab ob tug poj ntxoog ntawd thiaj li tau taug kev los mus rau puag tim lub qhov tsua lawm. Mob tes taw vwm nws yuav mob rau koj tej pob qib txha pob yas tes yas taw. Nej feem coob nyiam mob ntawm koj tus ntiv taw xoo los cuag rau koj sab ko taw ntawd, nws yuav mob o liab kub kub nruj nruj thiab ua pob paim paug. Thiab tus mob taw vwm no thaum nyuam qhuav pib mob li ib ob xyoos nws yuav muaj thaum mob thaum zoo, tiam sis yog koj tsis kho ntev tuaj nws yuav mob tsis txawj zoo lawm. Koj yog tus niam tus txiv uas tab tom mob tus mob tes taw vwm no tab tom o pob paim paug es tsis paub yuav tshuaj qhov twg los kho koj tus mob thiaj zoo tau tu qab nrho, tsuas yog lam yuav tshuaj luam noj hnub dhau hnub hmo dhau hmo xwb. Txhob ua siab deb thiab txhob maj tag txoj kev cia siab. Kuv muaj hom tshuaj yuav los pab kho tus mob ntawm no kom zoo tau tu qab nrho. Kuv muaj pab xub kas kho cov neeg mob tes taw vwm no los zoo coob leej ntau tus lawm. Yog koj yog tus niam tus txiv uas xav tau txoj kev pab, xav tau tus tshuaj no mus kho koj tus mob kom zoo tau tu qab thiab, sau ntawv rau kuv tus npawb xov tooj thiab kuv tus Facebook uas kuv muab tso rau ntawm no. Kuv txaus siab yuav xa kuv tus tshuaj tuaj kho koj tus mob kom zoo tau tu qab nrho rau koj. Tsis hais koj nyob rau sab Amelikas, sab Thaib, sab Nyab Laj los yog tias sab Fab Kis, qhov twg los tuaj yeem xa tau tag nrho.